Shvngbe kaq svng pàmrá, dvni rø vdu we gvray dvbù mòngkà nø, Mati lèga 18 tot, 12 ciq kèní 14 ciq høq, vmv́ng ngvm we vyàcè kà shvbung, namaqí kadø dèdvmnøng ma. Vsvng tiq gǿ nø, vrà 100 go vdá we, werì taqkèní tiq go vmv́ng ngá mò nìnø, we 99 go svng, shvgùng rvgaq yv́ng lángò dv́ngí, vmv̀ná mì go lá nvng svng mvdì nì ma. Wego svng lá yv̀ng bǿngà nìnø, ngàí v̄la nìni jø̀ngjǿng màmvng we, we 99 go mvdv̀m mv̀ng nø, wego dvpvt rvtnø té dvbùe. Welung dø tiqdvchá muqlàng tvlé vl pè, nvpèí nø, cv̀mré rarì taqkèní, tiq go gø̀nshaq svng gø, vmv́ng mvkv́m mò we íe. Dvni gvray dvbù shv̀ngkà tá lón we shvngbe kaq svng gvray í laq èmv́nnøng.